Inna baina yaday sa'ah sanawat khadda'at. Sebelum berlakunya hari kiamat ada tahun-tahun di mana orang yang hidup tahun itu, sehingga orang bekerja di tempat ingin cari rezeki yang halal dikecam, diancam oleh yang lainnya, sehingga dia pun dipaksa, kalau tidak akan diancam. La ilaha illallah. Zaman ini berlaku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faham dong? Hada berkenaan dengan zaman yang sudah hampir kepada penghujungnya. Dan di antara tanda-tanda semakin hampirnya hari kiamat adalah ramainya umat yang tidak jujur, hilangnya kejujuran, dan menormalisasikan dusta, sehingga orang itu akan malu untuk jujur dan tidak malu untuk berdusta walaupun ketahuan. Orang itu akan dianggap pelik bila dia amanah, dan dianggap biasa kalau dia khianat atau pecah amanah. Pasal apa? Dah ramai orang yang pecah amanah, dah ramai orang yang khianat, sehingga dia bukan menjadi orang pertama yang berkhianat, sehingga dia adalah sama dengan kebanyakan orang dalam berkhianat dan pecah amanah, sehingga dia tak malu. Untuk apa saya malu? Kawan-kawan semua buat macam tu. Yang nak tuduh saya ini dan ingin memperli saya siapa? Yang memperli saya pun penipu juga, atau banyak melakukan khianat juga, pecah amanah. Sehingga orang lain pun nak tegur kepada dia, nak tegur macam mana? Dia pun juga pengkhianat, dia pun pecah amanah. Oleh ada kata baginda Rasulullah SAW ketika ditanya, ya Rasulullah, bila itu hari kiamat? Katanya, idza dhuyi'atul amanah fantadhiris sa'ah. Kalau amanah itu sudah tidak dijaga, maka tunggu hari kiamatnya. Artinya menjadi tanda hari kiamat orang kalau sudah tidak lagi amanah. Bukan hanya dalam berniaga, dalam segala hal. Di rumah tidak amanah, di tempat kerja tidak amanah, di pejabat tidak amanah, di pasar tidak amanah, di masjid tidak amanah, di surau tidak amanah. Idza dhuyi'atil amanah. Inna baina yaday sa'ati sanawatun khadda'at. Sebelum berlakunya hari kiamat ada tahun-tahun yang penuh dengan penipuan. yakni tahun-tahun yang penuh dengan penipuan, maksudnya zaman yang ramai penipu, sehingga perbuatan tipu menjadi normal. Dia tak ada rasa malu, biasa aja. Nak dihukum, tak dihukum, ke masuk surakabah, tak masuk surakabah, ke tak tergerak hatinya untuk malu dengan perbuatannya menipu. Apa sebabnya? Sudah sudah normal, dah biasa, bahkan menjadi budaya. La ilaha illallah. Macam mana tipu boleh jadi budaya? Inna baina yaday sa'ah sanawat khadda'at. Sebelum berlakunya hari kiamat ada tahun-tahun di mana orang yang hidup tahun itu penuh dengan penipuan. Yukadzab fiha as-sadiq wa yusaddaq fiha al-kadhib. Pada tahun-tahun itu penipu, pendusta akan dikatakan dia jujur. Yang jujur dituduh penipu dan pendusta. Sehingga orang berkata jujur, tak betul. Orang berbuat amanah dimusuhi. Kerja di situ syarikat, amanah dia dalam bekerja. Dia punya teman-teman yang lain datang, jangan amanah sangat, nanti kita tak boleh curi. Sehingga orang bekerja di tempat ingin cari rezeki yang halal dikecam, diancam oleh yang lainnya. Buat tidak amanah, sehingga dia pun dipaksa, kalau tidak akan diancam. La ilaha illallah. Zaman ini berlaku. Ketika orang mau bekerja di pejabat, wala di mana-mana tempat,
ingin jujur dan amanah, kawan-kawan yang lain tak bagi. فهمتم؟ يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق. يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق. Yang jujur dikatakan penipu, yang penipu dikatakan jujur. Wa yu'taman fiha al-kha'in wa yukhawwan fiha al-amin. Orang yang sifatnya pecah amanah, pengkhianah, diberi amanah. Sementara orang yang amanah dituduh pengkhianat. Terbalik. Sehingga tak ada tempat bagi orang yang baik kecuali di rumahnya saja. Nak kerja kat luar dituduh macam-macam. Nak khidmat dengan jujur dipaksa untuk tidak jujur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faham tak? Hada berkenaan dengan zaman yang sudah hampir kepada penghujungnya. Zaman ini ramai pengkhianat yang diberi amanah, ramai penipu yang dilihat sebagai seorang yang jujur. Yang jujur, tak ada ruang, tak ada tempat, tak boleh naik pangkat. Apa salahnya orang jujur tak naik pangkat? Salahnya jujur. Macam mana jujur boleh jadi salah? Faham tom? Hada Siti Khadijah mempekerjakan Rasulullah karena kejujurannya. Kesimpulannya, perbuatan kita dinilai oleh orang dan menentukan sikap orang kepada kita tergantung kita punya akhlak. Orang itu kalau dusta sekali, mungkin orang boleh memaafkan. 2 kali, sudah mula kurang kepercayaan. Bila 3 kali berdusta, khalas. Cuci tangan daripada orang itu. Dah memang tabiatnya pendusta. Faham tom? Karena berani. Jadi seorang muslim sejati bertanggung jawab untuk berkata jujur walaupun beresiko. Qulil haqqa walau kana murra. Berkatalah yang benar dan jujur walaupun pahit. Nah,